Asakalangkong ka Allah, jhâ' bâl-embâl, jhâ' ka-sengka. Dâ' remma bhâi la pagghun alhamdulillah, sanèka èngghi. Lapar alhamdulillah, kennyang alhamdulillah, ruwet alhamdulillah, teppa'na pabhunga alhamdulillah. Ma' lè nyata-nyata. Lè bâdâ parlona ngajhi bân arè, along-polong bân para alim olama. Panèka sè palèng èdhântè' bi' Allah. Mon urusan bhâjângnga, urusan pasana, dzikirra, maca Qur'anna, ngajhina, motomo budi, sè penting atè padâ mang ka Allah. Alhamdulillah. Jhâ' dhâddhi kabulâ sè soka mangka', sè soka ta' narèma, aghugghât kangen. Aromasa ta' seddheng, aromasa ta' èpapadâ bân tatangghâ. Sadhâjâna tidak akan pernah sama. Inilah keadilan Allah. Ta' padâ panèka sè beccè', mon pas padâ rèpot. Pas soghi kabbhi, sakemma sè ro-sorowa. Mèskèn kabbhi, iyâ la padâ kalètoran. Ta' padâ panèka aropa ghi' paparèng dâri Ghustè Allah, tarètan. Sè penting dâ' remma ghulâ bân sampèyan carana odi' è alam dhunnya sè sasowai bân harapan Allah. Alhamdulillah. Samangkèn ghulâ bân sampèyan èpaèmot polè bi' Allah kalabân hadir neng acara pangajiân Raudhatil Muta'allimin. Sekaligus acara haul almarhum Muhammad Jarrah, sekali lagi kita diingatkan oleh Allah bahwa Muhammad Jarrah panèka jhâ' sakèng èrembhâghi ghi' bâdân ghi' padâ ta' terro sè sèdhâ, ma. Tapè panèka ampon kasokanna Allah, berarti kematian beliau adalah yang terbaik menurut Allah. Ta' osa kasossa rasa ghâllu, torè torès ghulâ bân sampèyan, padâ dhâreng bhâghus, padâ dhâreng beccè', ma'lè sè kobhur padâ bhunga, padâ jembhâr, alhamdulillah. Sapanèka, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah sudah mencanangkan, tidak bisa ditawar lagi. Mati dan hidup adalah pajhât ampon kasokanna Allah. Alhamdulillah. Pokok ghulâ bân sampèyan sè penting ngartè apa maksud Allah menciptakan kematian dan kehidupan. Liyabluwakum, Allah kèng terro ngojiyâ ghulâ bân sampèyan. Karna ta' tanto kabulâ-kabulâna Allah panèka bhendher ongghu kabulâ. Ghulâ kanto mana carèta ka sampèyan bahwa lambâ'-lambâ' ghi' è zaman arwah, Allah toman nyoba ngoji kabulâ-kabulâna Allah panèka. Jhâ' sakèng èghâmbhârraghi, tarètan, dâri satos kabulâna Allah panèka ngadhupok è ajunan Allah, ètanya'aghi bi' Allah, "Sapa bâ'na rè kabbhi?" Abdhina sadhâjâ kabulâna ajunan. Oh, tang kabulâ, ta' pang-ghâmpang, cong, engko' tang kabulâ, mon ta' siap toro' oca' ka engko'. Alhamdulillah. Ètanya'aghi polè bi' Allah, "Sapa bâ'na rèya?" Abdhina kabulâna ajunan. Mon lakar tang kabulâ, kodhu siap bân èoji bi' engko'. Siap, ya Allah. Ternyata dhing èpaddhângaghi dhunnya dengan segala kesenangannya. Dâri 100 orèng 90 buru, ma'. Ghustè Pangèran èdina'aghi. Dâri dhungan ka dhunnya, dâri leburan ka dhunnya, dâri sennengngan ka dhunnya. Makana alhamdulillah, Raudhatul Muta'allimin sampè' samangkèn dhâbuna kèyaè sekitar 40 taon langkong, tarètan, masih bertahan sampè' samangkèn. Kita berdoa semoga Raudhatul Muta'allimin akan terus istiqomah sampai yaumul qiyamah. Alhamdulillah. Malarat, malarat mabâdâ kompolan pangajiân sampè' apolowan taon nga' panèka. Mon tanpa pètolongnga Ghustè Allah, Ghustè Allah, makana sokkorè, sokkorè. Nèka pon lambâ'-lambâ'. Makana ta' osa bu'-kasambu', tarètan. Ghulâ bân sampèyan para ghuru, para kèyaè, torè parajâ sokkor adâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan tetap setia didampingi, èkompagi, èsampagi, èbhârengngè bân anggota, bân jamaah. Bhunten ta' èsèngghâi, bhunten ta' èondhurin. Parajâ sokkor para kèyaè, alhamdulillah. Pangèran bhâi èondhurin, iyâ. Lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Allah, teppa'na maos khotbah, èondhuri jhâng-manjhâng neng masjid, tarètan." Ya Allah, "Fa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima." Bânnya' neng salat Jumat, bro. Ya Allah, mon la dhâghângan la dâteng abriyungan neng è lowar, sè asalla nondhu', mala cè' ongghuwânna mèrengngaghi dhâbuna Kanjeng Nabi è masjid. La tako' ta' mèlo duman dhâghângan. Kanjeng Nabi dinaghi jeng-manjeng. Apa dâ' bhâkal bocor kiyasan bânnè kèyaè sè laèn panèka ta' dinaghi jeng-manjeng. Alhamdulillah. Aulahwan. Karena permainan sudah dimulai. Wabal la perikik pertama sudah dimulai. Mèlè sè atobu khotbah bhâi. Èondhuri Kanjeng Nabi. Arapa? Lebur kaèn-maènan. Alhamdulillah. Makana torè kaulâ bân sampèyan, kembalilah ka sè ghi' bhuru, bahwa kita panèka odi' sadhâjâna diuji dengan ujian yang sama oleh Allah. Sè raddhin èuji neng è raddhinna. Makè raddhin mon ta' beccè' lakona, naudzubillah min dzalik, gherreng tè gherreng salakona. Makana sè bâ'-jubâ' asokkor jhâ' nè'-kènè' atè, dina makè jubâ'. Sè pentèng beccè' lakona, alhamdulillah. Sè lempo bân sè koros, jhâ' dhâk-ghendhâk, jhâ' nyè'-ngènyè', jhâ' bong-sombong, karna ghendhâk panèka ta' èkèngèngaghi, alhamdulillah. Allah ta' bhuto rèng lempo, Allah ta' bhuto rèng koros, sè bhuto sakamma sè beccè' lakona. Paham? Sè soghi bân sè ta' andi', dina ta' osa ghelleng-ghelleng, ta' osa ut-bâlâutan, ta' osa rè-èrèyan. Karna panèka padâ ta' paraddhu ka Allah. Sè paraddhu makè soghi otabâ ta' andi', kor la beccè' lakona, panèka sè paraddhu ka Allah. Soghiyâ mondhâr ta' bhendhâr lakona, yap-siyap sè tonowa. La jâ' iyâ marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâlem kaangghuy dhâddhi orèng sè beccè' lakona, sè partama kodhu pateppa' atè ghulâ bân sampèyan torè pateppa'. Alhamdulillah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ala inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu." Neng è dâlem bhâdhân ghulâ bân sampèyan bâdâ dhâghing sakappel. Mon dhâghing rè beccè', maka beccè' kabbhi lakona bhâdhânna ghulâ bân sampèyan. Mata bhâghus, èlong bhâghus, kopèng noro' bhâghus, tandhâ ngèdingngaghi mon ta' sè ghus-bhâghus. Alhamdulillah. Makè tanang sokona noro' beccè' bhâghus, mon atèna pajhât la bhâghus. Tapè sabhâligghâ dhâbuna Kanjeng Nabi, mon atèna la jhubâ', mon atèna ghering, mon atèna ècapo' panyakèt, naudzubillah min dzalik, makè bhâdhânna noro' ta' beccè' kabbhi, tarètan. Maka dâri panèka, torè kabudhi, ghulâ bân sampèyan teruslah berusaha kaangghuy mabârâs abâ', mabeccè' atè, maghânteng atè kalabân cara, ayo, ghu'-ghângghu' bân arè, jangan pernah prèi. Bi qiraatil Qur'an. Ayo, Qur'an jârèya jhâ' sampè' lung-bulungan neng è jendela rowa. Wa dawa'u qalbin khamsatun, fatilawatun bitadabburil ma'na wa bil batinil khala, wa qiyamu lailin wa tadarru' fis sahar, wa mujalasatus salihinal fudala. Sè aromasa andi' atè ring-gheringan, sè aromasa andi' atè ghi' aghândhu' panyakèt, mara dhuli tambâi, ta' osa sa'-kasa' ka tatangghâna lè ta' paddhâng cè' jhubâ'. Ngartè? Ajiyâ panyakèt dhibi' ta' osa kabâlâ ka tatangghâna, ajiyâ padâ bân mènta buri tengnga lorong. Sè mano bânnè sapa abâ'na. Alhamdulillah. Sè andi' panyakèt èrè, sè andi' panyakèt dengki, sè andi' panyakèt dhalim, sè andi' panyakèt bhârâng-sabhârâng kalèr. Neng-ngonèng ka tatangghâ, pegghellân, cong-macocongan, nyot-maronyodhân, sè ta' sabbhâr, sè moso'an. Panyakèt-panyakèt dhuli tambâi. Napa tambâna? Ayo. Maos Al-Qur'an. Mon parlo kèr-pèkkèr bân ma'nana, mon ta' tao, iyâ la bâca Qur'an, mator ka Allah, "Ya Allah, tarèma'aghi bâcaan Qur'an abdhina, pabârâssaghi atè abdhina, ya Allah. Coma ajunan sè bisa mabârâs atè abdhina." Cokop pamator Al-Fatihah. Ta' la ghâghâ. Jhâ' kèng dâlem mosajid sè ta' ghâghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', wa bil batnil khala, ayo tabu' jhâ' lantor. Mon nemmo dhâ'ârân jhâ' pas ngala' sanyamana takerrèng ngèdângan. Sajâgâ la ka malarat. Jhâ' rèng mon nemmo, mon nemmo. Pas ompa'an, pas mekkar. Pas maèn tota posan. Ella ghi' la kadhung bherḍâ dhâng-ngèdhângan ta' nèng jâgâ, sowat terro ka tèko-tèko. Dâ' polè, wai, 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 makè ajâ' kabâjâng, enjâ', jhâ' molèngan. Ayo, mon terro parèngna bârâs sehat, sehat jasmani, sehat rohani, jhâ' lantor ka arapa napso, lebbi dhâ'ârân, berhentilah sebelum kenyang, bânnè èlarang adhâ'âr, silahkan adhâ'âr tello kalè saarè, ta' masalah, sè penting, ayo, jhâ' sampè' ding-peldingen rowa. Kor la bâdâ essèna dhuli ambu ngènom, alhamdulillah. Ma' lè ghâncang èghibâ alandu', ma' lè ghâncang èghibâ mangkat ngajhi, ma' lè ghâncang èghibâ ibadah, alhamdulillah. Mola dhâng-ngèdhângan kadhâng sè asokkor, alhamdulillah, la cè' malarat ta' gerrep-gerrep buah buru. Aiyâ. Wa bi lebbi wa towan rèpot. Mon nemmo satè, pas ta' osa kaèl. Apa sè èghâbây pangaèl mon la dâ' ghiremma? Meh tok-glutok bungkolan. Mon nemmo satè, jhâ' polong bân wa towana, ta' kèra nyèlon, jhâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, torè, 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 jhâ' nyang-kennyang, ghulâ bâri' toman kalèro, tarètan toman kalèro, dhâri terro ngormadhâ. Pangajiân ghi' lagghu èpaksa bi' towan ngèrèng ghi' yatona jhâ' la ngakan. Marè panèka ngallè ghi' ta' kalèman. Yatona, adhu, arèya ghi' ta' ètorodhi tako' karasa adhâ'âr polè. Dâpa' kaka' èkakan nèngan sapartello' adhâ'âr polè. Can ghulâ ghi' kasa-biyasa, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dhing lemma-lemma, ya Allah, pa' ta' nèng ghuli, ma'. Ta' nèng ghuli. Dâ' remma engko', bânnè karo bâlângkè tengngen, ghârâ nèka di ghulung-ghulung sampè' ka teng-tengngen. Alhamdulillah, sampè' ngojhângaghi rukun pèlèt, ma'. Tello arè sè bâlâssa, panyakèt. Bâdhughân can pèkkèr. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa qiyamul lailin sè nomer tello', ayo tarètan. Pat-sempattaghi pong-pong ghi' bârâs, pat-sempattaghi pong-pong abâ' ghi' seggher, pat-sempattaghi pong-pong ghi' bherri' kasempadhân odi' bi' Allah. Pabur lebur ibadah malem. Makana sampèyan la jhâ' adhungngèng bhâi mon ghi' bâri'. Kol 9, kol 10 la yap-siyap sè asarèna, dâ' iyâ. Kor kol 1, kol 2 ngèdhing. Mangkat awudu, sanajjhân coma du raka'at, "Assalamualaikum, assalamualaikum," mator ka Allah, "Ya Allah, nyo'ona bhâjhrâ salamet dhunnya akhèrat, abdhina, kalowarga bân na' poto." Al-Fatihah. Iyâ, lepas dhung tèdung polè marè kènè. Dhu sampèyan èsora tangè sampè' sobbhu. Nyemmo'-mowan ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ongghu tambâ sè palèng hebat panèka orèng mon bisa ibadah kol 12 kabudhi, tengnga malem kabudhi, sanajjhân coma du raka'at. Ya Allah. Torè, torè. Inilah keistimewaan umat Kanjeng Nabi. Ya ayyuhan nasu afshus salam, wa silul arham, wa at'imut ta'am, wa shallu bil lail wan nasu niyam. Ayo, di samping palebur silaturahim, palebur senneng along-polong sataretanan, mon andi' kalebbiyan bâgi ka sè bhuto, bâgi ka sè parlo, sè nomer tello', ayo daftarraghi abâ' ka Allah tengnga malem kabudhi. Alhamdulillah. Mennang terro andi' dhâghângan laris. Terro andi' tanèna èparèngè rajâ bhâi salamet dâri panyakèt. Na' poto sè mondhut terro èparènga sukses, sè ngebbor mandhâr ollè sombher, kèng malem meddhem malolo. Huh, amanga. Mon karep ella rajâ, kèng ghun lakona iyâ ta' nèng parcajâ. Huh. Allahumma shalli ala Muhammad. Punten, bânnè kèng kecca', bânnè kèng paroca', ghulâ latihan molaè ghi' pondhuk. Ghulâ tèdung ghulâ coma ghi' lagghu, Ma'. Mon marè ghi' lagghu, palèng ghi' empon. Dhâddhi, sanèka jhâ' la molaè. Malem, ha, dâ' jadwal la, korang nè. Iyâ, akhèrra landu'ân malem, deh. Rawan malem, laburan malem. Wis pokolla bin sakabbhina malem kabbhi. Mon terro tao apa compo sampèyan? Apa lakowa kèya? Enjâ', mon ta' takertengngè tengngan jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham iki? Wa tadarru' fis sahar, sè nomer 4, tambâna atè. Mon terro andi' atè ghântheng, mon terro andi' pèkkèran jhuntrong, mon terro andi' katennangan dâlem odi', palebur ngadhupok ka Allah, palebur tor-mator ka Allah, mon parlo palebur nangès ka Allah sabellunna sobbhu, è bâkto saor. Pol 3 ka budi sabellunna sobbhu. Buh, mon pas sampèyan agingging ka Allah, "Ya Allah, abdhina kabulâ rajâ dhusa, ya Allah. Kaluwarga bâ'na poto, kèng terro èkapolonga dhunnya akhèrat. Papolongaghi è sowarghâna ajunan, ya Allah. Ya Allah." Aromasa. Ghântheng, ghântheng. Ghântheng kala bâdâ nangès sampèyan bâdâ agingging ka Allah. La ghâghâ. Torè nga'-kènga'è sampèyan. Dâlem sataon nèka nangès bârâmpa kalè sampèyan ka Allah? Kalontong ghi' ta' èpabhâkka sampèyan bi' Allah. Ka Pangèran nèka la ta' aromasa rajâ dhusa. Makana pong-pong kaulâ bân sampèyan torè padâ pa' ka bulân Rejjeb samangkèn panèka. Rajab syahrullah, wa Sya'banu syahri, wa Ramadan syahru ummati. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bulân Rejjeb rè bulânna Allah. Cè' bhâghussa, cè' saèna. Mon kaulâ bân sampèyan ghi' jhâpo' ka bulân Rejjeb, mon dhuli aromasa apangrasa jhâ' bânnya' dhusa, dhuli atobhât ka Allah. Bulân samangkèn bulân taburan pangaporana Ghustè Allah. Palang wal kalèr wal ta' bhâjrâ, orèng mon ghi' patapangghi bân bulân Rejjeb, mon ghi' ta' mènta sapora ka Allah, kèng la dhâri palang. Arèya bâng-labâng rajâ. Bâng-labâng rajâ. Pintu gerbang besar yang diberikan Allah ka kaulâ bân sampèyan umat Muhammad, mon ghi' patapangghi bân bulân Rejjeb. Inilah bulan pangampunan bagi kita bersama. Ayo, bhâbhâ'in, parjuwangaghin, so'onaghin sapora ka Ghustè Allah sèyang kalabân malem, molaè sè odi' sampè' ka sè sèdhâ. Ayo, tangèsaghin ka Allah, nyo'onaghin saporana. Insyaallah mustajab. Alhamdulillah. Rajab syahrul istighfar. Kanjeng Nabi adhâbu sè nomer 2, "Wa Sya'banu syahri." Bulân Sya'ban arèya tang bulân, bulân istimewa bagi engko' rèng-parèng Ghustè Allah. Artèna mon èparèngè dâpa' omor kaulâ bân sampèyan ka bulân Rebbâ, ka bulân Sya'ban, ayo pasajân èsto ka Kanjeng Nabi. Pasajân ghântheng ngèrèngnga dâ' ka sunnah-sunnahna Ghustè Kanjeng Nabi, lebbi pabânnya'an maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Wa ballighna Ramadan, ya Allah, abdhina sadhâjâ kabulâna padâpa'aghin ka bulân soccè Ramadan. Bulân soccè Ramadan adalah bulan Al-Qur'an. Maka neng è bulân Ramadan sè biyasa èlampa'aghi tadarus Al-Qur'an. Coma jhâ' adântè' darusan mon bisa, è po'-compo', ayo lakè' bân binè'. Hatam ta' hatam, sè penting mon bisa bân arè sè ta' parèya maos Al-Qur'an. Ya Allah, kadhâng-kadhâng ètanya'aghi, "Ma', Dhika hatam bârâmpa kalè Qur'an?" "Alhamdulillah, tello kalè, Kèyaè." "Tao maca Qur'an?" "Bhunten, Kèyaè." "Atao dimma?" "Ghi' ghâl-ngangghâl è masjid neng rèng tadarusan, Kèyaè." Dhâddhi sè masjid sè maca Qur'an hatam tello kalè, iyâ sè ghâl-ngangghâl padâ aromasa hatam tello kalè. Iyâ dinah pola atoghu bhâi, tèmbhâng nyar-ngalanyar mandhâmman. La toghuwi tèng darusan jârèya. Alhamdulillah. Niyati karna abâ' èsto ka Al-Qur'an, karna abâ' cinta ka Qur'an, terro barokana Qur'an, lebbi tarètan, mon ghulâ bân sampèyan ngèdhing kabhâr, bâdâ hataman Qur'an, bâdâ du'ana Qur'an, napa polè semma' makè jhâu kèdhingngaghi. Amin, amin, amin. Ayo, rebbhu'ân. Ketika Al-Qur'an teppa'na èdu'ain karna hatam, nèka paparèng sè sanget rajâ dâri Ghustè Allah. Napa polè sampèyan neng è semma'an makè neng è jhâuna ambu ghâllu lalakon, noro' amin sampè' marè du'ana Al-Qur'an. Alhamdulillah. Allah, ghulâ neng è compo'. Mola teppa'na marè hataman Qur'an di lebbi bulân Ramadan, èsèyarraghi bi' ghulâ ka tatangghâ. Dâ' katarètan bâdâ tatangghâ. Sè teppa'na jhâlân, sè teppa'na jheng-manjheng, sè teppa'na ju'-toju' tabâdung-tèdungan, ayo, ghu'-ghângghu', amin ka Ghustè Allah, nyo'on ka Ghustè Allah. Hataman Qur'an marèna èbâca'a du'ana, èomomaghi bi' ghulâ. Sala la ta' hadir ka langghâr, pas ta' amin ghâlâ dâri romana. Akhirnya dipala. Ya Allah, alhamdulillah, mèla di panèka tor siapaghi abâ' kaulâ.